Naimbag nga oras kailan. Iti tunggal tribo. Dadag iti kanya-kanya nga pakaistoryaan ken pamati no nagapuan iti tao ken apay nga ti tao ket matay. Dayta ti entay pagsaritaan iti uneg iti Biblia. Iti umuna nga kita entayo nagapuan ti tao ken apay nga ti tao matay kastamot nga anya ti ipiktuna daytoy iti amin nga tao. Iti uneg iti Biblia sinao ti Dios. Iti Genesis chapter 1 verse 27 kunana, iti kasta pinarswa ti Dios ti tao akalanglangana. Pinarswa na ida a lalaki ken babae. So kas ano iti inkasta ti Dios nga nang parswa iti tao. Insurat na iti sauna, nangala ni Yahweh a Dios iti daga sa nang bukel iti tao. Insangaw na ti anges ti biag iti agong daytoy ket naadaan iti biag. So ti tao ket disenyo iti Dios nagapu daytoy iti perpekto nga panunot ken design iti Dios. So ti inkastana kinumplito na nga inaramid ti amin nga paset ti tao manipod iti daga. Kalpasan nga kinumplito na ti amin nga paset ti bagi ti tao, sana insangaw inpuyot iti biag ken kuana isu nga nagbalin nga si bibiyag nga tao. So kasta nga naaramid ken dita nga nagapu ti tao. Saan nga nagapu ti tao iti kawayan? Saan nga nagapu iti bato? Iti daduma kunada nagapu iti saba. Iti science ibagada nagapu iti bakes. Umuray no kasla kuribet-bet ti bakes ti rupa na. Ken kaslamet nga isem ti aluti iti isem na ngem nagapu dayta iti Dios awan sa bali nga nagapuan iti tao. Mismo nga inaramid ti Dios. So kalpasan nga inaramid ti Dios ti tao, inpan na ti tao iti minuyungan ti Eden tapno talunon ken aywanan na. Inbaga na iti lalaki, mabalin mo timmangan iti bunga ti urean niya akayo iti minuyungan. Malaksi ti bunga ti kayo ti panakaam mo iti nainbag ken dakes. Di mo kanan ti bunga dayta akayo. No mangan ka, matay ka iti isumet lang nga aldaw a panangan mo. Tibilin ti Dios ken ni Adan ket saana akanen ti bunga ti kayo ti panakaam mo iti nainbag ken dakes. Ni Adan nga mismo ti binilin ti Dios ta iti dayta awan pay dijay babae. Ti dusa nga inbaga ti Dios ken ni Adan no salungasing na daytoy nga bilin ket isu ti patay. Kunana no kanem iti daytamot lang aldaw matay ka nga dagos. Ti kayat nga sauen ti patay iti Biblia ket panagsina. Saritaan na daytoy ti panagsina iti na espirituan ken panakaisina iti physical. Ket kalpasan ti panangparswa ti Dios ken panangbilin na ken ni Adan. Pinarswa na ti babae nga isu ni Eva tapno adda ti katulungan na. Ti sinmaruno nga napasamak inmay ti uleg iti dayta nga Garden of Eden. Ket sinulisog na daadan ken Eva. Inmuna ti babae nga nangala iti bunga dayti kayo nga maiparit. Sanangan sa nag-ited ken ni asawa na nga Adan. Ket nanganmet ni Adan
kalpasan ti panangan ni Adan, inmay ti ipapatay ken kuana gapu iti panaglabsing na iti linteg nga saan na nga panangan, iti bunga ti kayo ti panangam mo iti naimbag ken dakes. Gapu iti saan nga panagtulnog ni Adan, inmay ti patay iti biyag na ken iti sangalubungan. Ket kuna iti nasantuan nga Biblia, ni Adan tinagtaudan ti amin nga tattao. Gaputa ni Adan nagbasol, inmay ti basol iti sangkatauan. Isuna iti federal head, iti sangkatauan. Isuna ti representative, ti sangkatauan. Isuna ti nagapuan ti amin nga tribo iti sangalubungan. Ket kaputa nagbasol ni Adan, na ibilang dagiti amin nga tao iti panagbasol ni Adan. Uray dagiti maladaga, uray dagiti sikog, uray dagiti ubing, amin nga tao na ibilang daken Adan nga managbasol. Inbagati apostol iti baro nga tulag ni Apostol Pablo iti Roma chapter 5 verse 12 kunana, babaen iti maysa a tao ni Adan, inmay ti basol dito'y lubong, ket babaen iti basol, inmay met ti ipapatay. Dayta ti rason ken gapu nga adda ti patay iti biag iti tao. Iti kasta nagsaknap ti ipapatay iti entero asang katauan agsipon ta nagbasol amin at tao. So iti gapo nga iti amin nga tattao ket inmay ti patay iti panagbiagda, gapo ta nagbasol amin nga tattao. Kas kuna ti Roma 3:10, kas kuna ti nasantuan a surat, awan ti uray maysa a nalinteg a tao, gapo ta amin nagbasol babaen ken ni Adan. So ti makagapo nga aglablabsing tayo iti bilin ti Dios, gapo ta maysa tayo nga managbasol. Na ito lang ken nailasag ti kinamanagbasol kada tayo nga tattao. Uray no agpakasayaat ka, maysa ka latta nga managbasol. Gapo ta ti kinamanagbasol, tinawid tayo ken ni Adan. Inted ti Dios ti linteg nga agbalin nga testigo, mangibaga iti basol kada tayo. Unana iti Roma 3:19 ken 20, ita ammo tayo at ti amin alinaon ti linteg, agpaayda kadagiti agbibiyag iti babaen ti linteg. Adda ti linteg tapno sumardeng amin apambar dagiti tattao, ket idatag na ti entero a lubong tapno ukumen ti Dios. Taawan ti tao ang mapalinteg iti imatang ti Dios, babaen iti panagtungpal na iti linteg, agserbi ti linteg ang mangipakaammo ang nakabasol ti tao. Ti sarsaritaon na daytoy nga sao ti Dios, o kumen ti Dios ti amin nga nakabasol. Dayta ti ibaga ti linteg, dayta ti papanagnekan ti linteg nga managbasol tayo. Gapu ta managbasol tayo, o kumen ti Dios da tayo. So anya ti kasapulan tayo? Ti kasapulan tayo amin, ket isu ti panakaisalakan nga magapu iti Dios. Gapu ta nakabasol tayo, ket madosa tayo. Gapu ta kapungtot ti Dios ti amin nga basol. Panakaisalakan nga magapu nga mismo iti Dios ti kasapulan tayo. Saan nga magapu kada tayo?
no di katijay magapo nga mismo iti Dios. O in surat ni Apostol Pablo iti Roma 3:21-22. Ngam ita na iparangarangan ti panangpalintag ti Dios iti tao. Saan ang naibatay daytoy iti lintag uray no pinaneknekan ti lintag ni Moises ken dagiti propeta. Palintegan ti Dios dagiti tattao gaputa mamati da ken ni Hesukristo. Aramiden ti Dios daytoy kadagiti amin a mamati ken ni Kristo taawan Apolos ti pagdudumaan da. So panamati ken Apo Hesus ti kasapulan tayo amin nga managbasol ti inted na nga pakaisalakanan tayo ti anak na nga mismo nga ni Hesukristo babaon iti panamati ken kuana dayta iti nalinteg nga aramid ti Dios nga pangpakawanan na kada tayo nga nakabasol. So kailyan siguraduam nga may saka nga nagtalek ken nagbabawi iti basol mo. Nagtalek ken Apo Hesus kaputi isunalaeng ti mangisalakan nga inted ti Dios. Daytoy ti pudno ti Dios tungpalen na amin nga sauna. Dosaen na ka no di ka pa'y nagbabawi ken saan ka nga mamati. Ken tinapudno nga sao ti Dios ited na ti biag nga agnanayon kadagiti amin nga mamati ken agbabawi. Isu nga kailyan iti panawagan ti Dios umay ka ken kuana babaen iti panagbabawim iti basol mo ken panamati ken ni Apo Hesukristo. Aramidem dayta sakbay